Kala sira na'in kanál YouTube, like, comment, subscribe. Ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Pemeriku sira katak daudaun ne'e Prezidente da Repúblika ho delegasaun sira to'o hitason iha Timor-Leste hafoin de hala'o vizita ofisiál no traballu iha Bulgária, Reinu Unidu, no mós hala'o vizita ba iha Vatikanu. Tanba ne'e ohin loron 28, ekipa husi Prezidente da Repúblika nian to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, iha tuku 2 liu minutu 2. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene no akompaña hamutuk. Di'ak, maluk sira-ne'e, sira ne'ebé daudaun ita akompaña iha Prezidente da Repúblika ho ekipa delegasaun ne'ebé mak hala'o vizita kortezia ba iha nasaun sira hanesan nasaun Bulgária, Reinu Unidu no mós ba hala'o vizita ba iha Vatikanu nian. No daudaun ne'e to'o ona iha Timor-Leste iha oras tuku 2 ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña hamutuk. No atu informa mós ba ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi nonu governu sira mai akompaña direta hodi simu ita-nia Prezidente da Repúblika, inklui mós ho delegasaun sira ne'ebé foin to'o mai. Iha agora ita akompaña daudaun ne'e ita-nia Prezidente da Repúblika tun ona husi aviaun, aviaun Aero Dili, Timor-Leste. Kontinua simu direta husi parada militár sira. Vamos akompaña husi ita-nia Vise-Primeiru-Ministru. Ne'e maka ambiente iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Monuriki, nasaun ho Xefe Estadu Bro, ya, back ke telepon audiens. Ya. Saya mau deng. Saya telepon di pesawat. Saya mau deng, saya mau deng telepon. Christmas yang sih. Inggris. Oke. Vamos comigo ali. Vamos a hacer la hatene.